Nie umyłeś rąk. Umyłem. Mogę zacząć? Elegancja. Protokół z obrad Komisji Skrutacyjnej dnia 30 marca 2009 roku. Komisja Skrutacyjna w składzie Przemysław Czarek, przewodniczący, Marzena członek, członek Bartosz członek. Stwierdza, co następuje. W głosowaniu nad wnioskiem o podjęciu uchwały o nominowaniu Sebastiana Działmałego do objęcia wiceprezydenta Polska do Urzędu Lokalnego Polski w kadencji 2009-2010. Oddano głosu 16, wypadnych 16, przeciw 0, wstrzymujących się 0, za 16, wniosek przeciw. A, mokro. O, ty, Baszki! Mokro. Ale na oczy